خوتي خواتاتي، السلام عليكم. ان شاء الله راكم على خير وبخير. عيدكم مبارك سعيد، واخا جات متاخره شويه. نتمنى ان هاد العواشر تدز عليكم بخير وعلى خير. اخونا فلسطينيين، نتمنى ربي يكون معكم والله ينصركم، وانتم ديما اقوياء وديما رجال ونساء يعني صامدين، والله معكم. آه اليوم جيتكم موضوع ديال النوفيل لوا، قانون جديد اللي كيجعل اللي كيدخل 90,000 عامل مؤقت ولا لي زيتيديون اترونجير، وكيعطيهم ولا كيحلهم باب الإقامة الدائمة. المهم، اللي اول مره كيشوف القناه كنتمنى انه يتسجل معنا في القناه ويدير الاشتراكات. اللي بيان سور اللي معنا ديجا كنقول له مرحبا بك الف مرحبا، وديما الف مرحبا للجميع، وشكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم وعلى الاستمراريه في المسانده ديالكم. وكنعتذر منكم على هذا التاخير الغير مقصود. بيان سور راكم عارفين مع رمضان ومع الظروف مع مع هاد الظروف اللي كاينه هاد الايامات صراحه، كتاخد الواحد كيمشي مع الوقت. المهم ان كنتمنى انكم يعني اللي عجبكم الفيديو تبعوا حتى الاخر، وما تحرمونيش من اللايكات ديالكم ومن الكومونتير ديالكم. وبيان سور الروابط غنخليكم في لا بواد دو ديسكريبسيون، واسئلتكم والتعليقات ديالكم ما تحرمونيش منهم، راه هما اللي تيشجعوني نزيد للقدام. ولا استفسارات ديالكم كنعتذر الا كنت عطل في الاجابه ديالي في بعض الاسئله ولا في بعض الطلبات ديالكم. راه والله العظيم الا غير الا كنت مشغوله ولا شي حاجه، ما تنساش حتى شي واحد. وشكرا لكم بزاف على يعني على اي حاجه، المتابعه، على المسانده، حتى على الاقتراحات ديال شي وحدين. صراحه كان صراحه ندير لكم شابو باسكو ça me pousse vers l'avant، والله العظيم ça me pousse. الوغ سيادي بلا ما نطول عليكم وكثرت لوك بوغ ريان، جيتكم بهذا الكومونيكي هذا اللي تلونسا لو 14 افريل. هذا الكومونيكي كيهضر على هاد لا فوا وبيان هاد الطريق اللي تحلات، اللي كتقصد باش انها تدخل 90,000 شغيل في المناصب اللي هي les travailleurs essentiels، bien sûr وفيهم les étudiants بين الطلبة الأجانب اللي ديبلومي، واللي هما غيساهموا يعني في الاقتصاد ديال كندا. هاد السياسه هذه كتوهب للناس اللي غادي تخدم فيها، اللي غادي تخدم سورتو اللي دخلت على اساس انها خدمه ترافاي طومبورير ولا ايتيديون اترونجير، غتعطيهم لا ريزيدونس بيرمانونت. هاد الناس هادو كانوا داخلين بحال كونطرا طومبورير، كونطرا دو ترافاي، ولا جايين دي زيتيديون اترونجير وبقاو هنايا، يعني باقين هنايا في كندا. لا شانس ديالهم ان تحلت هاد لا بوليتيك هادي اللي هي بوليتيك بوبليك سبيسيال، اللي غتعطيهم هاد لا شانس انهم ياخذوا لا ريزيدونس بيرمانونت. هي غانيون. نتوما هاد الناس غادي ياخذوا الاقامه الدائمه، ولو غوفرنمون كنديان غادي تعمر دوك البلايص اللي عندها خاويين في هذوك المناصب الشاغره. الوغ هاد نوفيل فوا كتوجه النداء للناس اللي عندها لي نوفيل لي ترافايور طومبورير، الناس اللي كيخدموا مؤقتا في المشافي، يعني في المستشفيات، في لي ميزون دو سوان دو لونغ دوري،
وبيان في لي بروميير لين بحال البوليس بحال صراحه مازال ما شفتش بانها كاينه للبوليس، ولكن كاع هذا لي بروميير لين وبيان لي سيكتور اسونسييل، يعني بحال مثلا لي زيبيسري لي ماغازان لي سيكتور داكتيفيتي اللي هي اللي كتكون اون كونتاكت ديريكت مع الناس، ainsi que diplômés étrangers qui sont dans le moteur de l'économie de demain. Pour être admissible, les travailleurs doivent avoir au moins 1 an d'expérience de travail au Canada. يعني باش انك تكون admissible لهاد باش تخدم هنايا، ou bien باش تخدم في هاد الدومين في هاد لا دوموند هذا، ou bien في هاد لا فوا ديال 90,000 واحد، خاصك تكون خدام في كندا au moins عام في واحد من لي بروفيسيون اكطويل. هاد لي بروفيسيون يا اما ديال الصحه في الدومين ديال الصحه، وبغيتي تعرف بالضبط شنو في الصحه كتدخل هاد اللين هذا. هنايا كيعطيك لا ليست بالنسبه للصحه، كيعطيك كورديناتور كورديناتريس سوبرفيزور دي سوان دانفيرميير infirmière autorisée, psychiatrique, médecin spécialiste, praticien, dentiste, optométriste, les praticiens, les autres professions ou bien les professionnels en diagnostic et en traitement de la santé, et ainsi de suite. Il y a longue liste ديال هاد في الدومين ديال la santé. aussi في les autres professions essentielles. هنايا عاوتاني في les autres professions essentielles personnel de soutien de vente, personnel de métier de l'électricité, construction et la construction et industrielle. راه ملي كتمشيو tout à fait à droite, vous allez trouver la liste ديال les professions. راه كيعطيكم la liste, la grande liste فيها كلشي ها. toutes les listes. هنايا عاوتاني كتمشي لهنايا personnel d'installation, réparation, d'entretien et manutentionnaire. هنايا كاينه لا ليست، كنهبطوا عاود باقي يعني grande liste. juste parce que l'écran il est petite, ça me montre moins. alors هنايا les vendeurs, nettoyeurs, personnel en agriculture, autres personnel de la pêche et personnel de trappage, opérateurs ou opérateurs de machines ou personnel assimilé et dans la transformation des aliments et boissons et produits connexes, et ainsi de suite. Vous avez le temps pour regarder toutes les professions et vous allez choisir celui qui vous convient ou bien celui qui vous appartient. alors ou une autre profession désignée. Les étudiants étrangers diplômés doivent avoir terminé un programme postsecondaire canadien admissible au cours des 4 dernières années et au plus tôt en janvier 2017. À compter de 6 mai 2021, ARCC a accepté les demandes, commencera à accepter les demandes dans les 3 volets suivants. هادو هما les volets اللي يقبلوا منهم يعني à partir ديال le 6 mai. يعني ديجا بداو les travailleurs temporaires dans le secteur de santé. يعني في لي سيكتور دو سونتي غيطلبوا طالبين 20,000 دوموند. travailleurs temporaires d'autres professions essentielles طالبين فيها 30,000 دوموند. étudiants étrangers diplômés d'une institution canadienne طالبين فيها 40,000 دوموند. يعني le total soit il y a 90 demandes. alors un total de 90 demandes. هاد le volet هذا غيبقى محلول jusqu'à 5 novembre 2021. يعني من هنا le 5 novembre 2021 بقى محلول. une fois qu'ils finissent, une fois كيجمعوا داك لو نومبر ديال 90,000 واحد ديال 90,000 نوفيل دومون 90,000 واحد وبين طلب غيسدوا. يعني يقدر ما يجمعوها قبل ما توصل لو 5 نوفمبر. الا جمعوها قبل راه غيسدوا، ما جمعوهاش حتى لو 5 نوفمبر راه غيخليوها حتى لو 5 نوفمبر. مي لو ديرني ديلي سي لو 5 نوفمبر. alors mais bien sûr chaque volet ça dépend aussi de chaque volet. par exemple le volet de santé a atteint 20 000 demandes d'ici par exemple le 5 juillet, va fermer.
ça va continuer les autres volets. Par contre هذاك le volet بالضبط غيسد يعني ceux qui sont intéressés par ces volets là il faut qu'ils font plus rapidement possible. والله يسهل على الجميع. Ces volets resteront, oui, on a déjà parlé de ça. Afin de promouvoir les langues officielles du Canada, ces politiques publiques prévoient également des espaces dédiés aux candidats francophones ou bilingues. Les collectivités du Canada tirent profit des nouveaux arrivants francophones et bilingues et cette voie contribuera à la vitalité de ces communautés francophones en situation minoritaire. Alors, هنايا يعني هاد لا فوا هادي كتقبل الناس اللي كيهضروا فرنسيه ولا اللي كيكونوا بيلانغ يعني ماشي مشكل. كنتي كتهضر فرنسيه مرحبا بك، كنتي كتهضر فرنسيه وانجليزيه مرحبا بك، ما كاين حتى مشكل يعني ما كاين حتى شي فرق بيناتهم. غير هما ما بريسيزينش الا كنتي كتهضر غير انجليزيه ما دايرين شي ما هضرينش عليها دي تو، ولكن سا سبو كو فون لاكسبتي. مي هنايا صراحه في الارتيكل كله ما شفتهاش، ما هضروش على الانجليزيه بوحدها، هضروا على الفرنسيه ولا بيلانغ. Alors, pour ceux qui vont plus de détails ou bien une explication détaillée concernant l'admissibilité ou bien les politiques publiques على les langues غيقدر يدخل هذا le lien هذا. Il y aura plus de détails dessus. Alors, dans le cadre de notre lutte contre la pandémie, l'immigration demeurera un aspect essentiel dans notre reprise économique en comblant la pénurie en main-d'œuvre et en alimentant la croissance de notre effectif. يعني واخا كاينه la pandémie واخا كاينه هاد la situation كلها on n'a pas le choix d'y aller avec l'immigration parce que هي المتنفس اللي كنجيبوا منه الناس اللي غادي يعاونونا، اللي غادي يعمروا لنا المناصب اللي هي خاويه ولا باش يعني حيت الاقتصاد هو الدعامه ديال البلاد. الا ما كانش الاقتصاد راه كلشي كيوقف. الوغ منين تخصنا اليد العامله ما اون با الشوا ديالي برا ديال البلاد باش نجيبوا الناس ونخدموا. يعني الفو جوست ريسبكتي هادوك لي كونسين ديال وزاره الصحه contre la pandémie ou bien sûr on n'a pas d'autre choix. Ok, ces politiques publiques spéciales constituent une voie accélérée vers la résidence permanente. Elle encouragera les travailleurs temporaires essentiels et diplômés étrangers à s'enraciner au Canada et nous aidera à retenir les travailleurs talentueux dont nous avons besoin et particulier dans notre système de santé. Et en particulier dans notre système de santé. يعني هاد la politique هادي يعني كتعطيكم نتوما لا ريزيدونس بيرمانونت كتعطيكم نتوما بيان سور الناس اللي ريزيدون طومبورير كتعطيهم لا ريزيدون بيرمانونت، تعطيهم اون فاسون باش انهم يستقروا في البلاد. مي او ميم طون حنايا كتعطينا اننا نكسبوا دوك الناس اللي عندهم مواهب وعندهم قدرات يعني نستافدوا منهم وفي نفس الوقت ولكن بالاخص في دومين ديال مجال الصحه في مجال الصحه سي ça. Alors l'annonce d'aujourd'hui nous aidera à respecter notre plan des niveaux d'immigration de 2021 qui prévoit que le Canada accueillera 400 000 nouveaux résidents permanents. Bien sûr, هذا الإعلان هذا كيدخل في احترام البلان اللي كانت دايره كندا بانها غتدخل 401 الف مقيم دائم لكندا مده في 2021 يعني في سنه 2021. Les nouveaux arrivants qualifiés et les diplômés étrangers accueillis dans le cadre de notre plan contribueront à créer des emplois et à stimuler la croissance à long terme au Canada. المهم هادو كاملين كيخدموا على l'économie canadienne. على قبل هاد لا فوا هادي مسيو ماركو
Madicino, هو député ministre de l'immigration, des réfugiés et de la citoyenneté. La pandémie a mis en lumière l'incroyable contribution des nouveaux arrivants. Ces nouvelles politiques permettront à ceux qui ont un statut temporaire de planifier leur avenir au Canada, de jouer un rôle clé de notre reprise économique et de nous aider mieux à mieux reconstruire. Le message que nous leur adressons est simple. Votre statut est peut-être temporaire, mais vos contributions sont durables et nous voulons que vous restiez. يعني مرحبا بكم. En bref, la politique s'applique aux travailleurs de 40 professions de la santé, ainsi que 95 autres emplois essentiels dans un large éventail de domaines, comme les soins aux personnes et la production et la distribution de nourriture, et s'appuie sur les mesures importantes que nous avons déjà prises pour aider ceux qui sont ici temporairement pour rester en permanence, notamment les nouvelles mesures visant à s'assurer que les étudiants étrangers se passent pas à côté d'occasions en raison de la pandémie et la grande sélection des candidats de l'histoire du système entrée express. Pour être admissibles, les diplômés, les travailleurs doivent maîtriser la langue l'une ماشي بالضروره بجوج على الاقل وحده satisfaire aux exigences يعني تكون داك les exigences d'admissibilité, être présent et autorisé à travailler au Canada au moment de leur demande. L'immigration est essentielle et à la vitalité des communautés francophones dans tout le Canada. C'est pourquoi ces politiques prévoient des espaces réservés aux candidats francophones. Les francophones ils ont même importance comme les bilingues. C'est pour ça qu'ils leur donnent la chance d'être présents parmi les bilingues. Aucune limite de demande pour ceux-ci, pour les francophones. Le Canada fait face à de sérieux défis démographiques. En 1971, il y avait 6,6 personnes en âge de travailler et pour chaque personne âgée. Aujourd'hui, il y en a 3. Et d'ici 2035, il y en aura plus que 2. Sans les nouveaux arrivants, les générations futures devront payer davantage pour maintenir les services publics dont nous dépendons. Ça veut dire مع الناس اللي كيجيو هما اللي كيعاونوا باش انه كيلبس التو. Alors, selon les statistiques du Canada, janvier 2021, les immigrants qui détenaient auparavant un permis de travail signalent souvent des salaires plus élevés un an après l'obtention de la résidence permanente. المهم هذا ما كان سيادي. ان شاء الله نتمنى نكون هذا الخبر يفرحكم واذا كنتو باغين بلوس دو ديتاي انا جو سوي يعني ا فوتر ديسبوزيسيون. المهم لي ليان ديالكم غادي تلقاوهم في لا بوت دو ديسكريبسيون. كنشكركم على المتابعه وعلى انكم تصنتوا حتى الفان ديال لا فيديو. كنشكركم بزاف. كنقول لكم ما تنساونيش في اللايك